Tere, mina olen Heilo. Selles loengus räägin teile, kuidas avastada taskulampides inimlevinud vigasid. Eelmisel korral õppisime tundma multimeetrit ning seda, kuidas mõõta multimeetriga elektripinget ning voolutugevust. Täna on mul taskulamp, mis ei tööta ning otsime koos vea üles. Proovime esmalt, kas taskulamp töötab. Lüliti lülitamine ei anna mingit tulemust. Kõige enim levinud probleem on aku või patari madal pinge. Esimese asjana mõõdame patari elektripinget. Uuemat valgustioodidega taskulambid oskavad ise mõõta patareid ja akude pinged ning lülitavad valguse välja enne, kui akud päris tühjaks saavad. Nii kaitsevad nad akusid, et need kestaks kauem. Patari pinge on külje pealt näha. See on 4,5 volti. Valime piirkonna 20 volti ning ühendame multimeetri patareiga. Praegune pinge on 4,27 volti, mis küll viitab tühjale patareile, kuid ei tohiks olla probleemiks, et hõõglamp üldse ei põle. Mõõdame järgnevalt, kas hõõglamp on terve. Selleks paneme multimeetri mõõtma takistust. Kui hõõgniit on terve, näitab multimeeter takistuse väärtust. Kui multimeeter näiteks numbrit 1, on takistus liiga suur ja hõõglamp oleks katki. Ühendame multimeetri klemmid hõõglambiga ja näeme, et takistus on täiesti olemas. Hõõglambis pole viga. Järgmisena mõõdame, kas taskulambi klemmid ja ühendused on terved. Kasutame selleks ikka multimeetri takistuse mõõtmise võimalust. Esimesena vaatame ühendust, mis läheb otse patareid taskulambini. Takistus on olemas, ühendus on terve. Ühendame lüliti ning kontrollime teise klemmi ja hõõglambi pesavahelist ühendust. Nagu näha, see ühendus on halb. Nii suur takistus ei tohiks olla. Lüliti juurest on takistus normaalse väärtusega, järelikult ei anna lüliti ikka päris hästi kontakti. Painutame metalli nii, et lüliti suruks metallplaate tugevama jõuga üksteise vastu. Ning kohe näeme, et takistus on väiksem ning ühendus toimib paremini. Ühendame patarei tagasi ning proovime, kas pinge jõuab hõõglambi pesasse. Hõõglambi pesast saame kätte pinge 4,3 volti. Peaks nagu toimima. Lülitame lüliti välja ning keerame hõõglambi pesasse tagasi. Ja õnnestus! Aitäh kuulamast ja vaatamast!